Ita haree husi la dala uluk hakarak fó ha'u-nia parabéns ba povu Timor-Leste, iha Timor no mós diáspora, ba mártires da libertasaun sira, ba erói da libertasaun. Liga ho perguntas dezenvolvimentu rai ida-ne'e, ita rekoñese buat balu la'o. Maibé mós iha buat balu la'o nia laran sakrifika povu barak. Iha Dili kuaze povu la hela hakmatek iha nia rai laran. Povu hanoin de'it oinsá atu. Povu foin hahú atu halo planu di'ak, avizu tama tenke husik fila fatin. Oinsá mak sira bele reziliente atu tahan moris rai ida ameasa. Povu rai-na'in sai ameasadu iha rai ida. Ita ko'alia dezenvolvimentu infraestrutura, konetividade, iha Dili avansu maka'as. Iha nivel munisípiu, ha'u bele fó ezemplu hanesan Tutuluru nia ponte. Lansamentu 2021, se la sala, promete 2026, em fevereiru, ponte tenke la'o. Saida mak akontese agora ba povu Tutuluru? Horisehik ha'u simu telefone husi xefe de suku, husi xefe de aldeia, katak to'o ohin loron, depois de kompañia Xina ida ne'ebé ba manán tender ida-ne'e hodi halo ponte to'o agora, husik hela obra ne'e to'o agora la iha ema ruma ba hatete katak bainhira mak kontinua. I ponte ida-ne'e ligasaun konetividade ba postu haat. Inklui postu ida husi Ainaro, ema ne'ebé lori ba Same. Postu Fatuberti, postu Alas no Same. Inklui Turiscai nian maka ne'e estrada sira ne'ebé vitais iha nivel munisípiu. Ita ko'alia kona-ba Ermera, lansamentu, Ministru das Obras Públikas halo lansamentu, kuaze lansamentu iha fatin-fatin. Ministru halo lansamentu, estrada ne'e la'o. Seloi nian halo lansamentu, lori Primeiru-Ministru ba. Ba Ermera, lori Primeiru-Ministru ba. Halo lansamentu agora, lansamentu. Infraestrutura nu'udar raan, konetividade ba transportasaun, mobilizasaun ema ba merkadu, governu bele halo servisu, edukasaun, ba tudu. Ida-ne'e la la'o. Asuntu saúde, to'o ohin loron, to'o sira tena ai-moruk kontinua la iha. Profisionál saúde sira atua, tuir sira-nia kbiit, la iha fasilidade sira atua ajuda sira-nia servisu. Eviksaun iha Dili, despeju administrativu, konkretamente finaliza semana kotuk liu, akontese iha Aimutin. Hatudu saida? Tuir interpretasaun ha'u-nian ba lei ne'ebé mak sira uza hodi halo despeju administrativu, ne'e la'ós ba halo destruisaun ka estraga populasaun. Fó tempu ba sira atu sobu sira-nia sasán, no lori sira sai ba fatin ne'ebé mak. Maibé pelu faktu sira uza forsa, atua iha madrugada, ema sei toba, hanesan serka ema na'in-teen, ka ema drogadu, ka ema ne'ebé halo korrupsaun, ka iha krime organizadu ne'ebé mak hela iha povu nia leet tanba sira tenke serve. Situasaun ne'e lori ita ba saida? Ba fenómenu violasaun direitus umanus. Ohin diskursu Exelénsia nian, ne'e kona-ba númeru de dezenvolvimentu. Sin, buat balu. Buat balu la'o, maibé buat balu mós sai problema. Ita presiza diskute. I buat ida seluk ne'ebé ha'u la haree iha ne'e mak diskursu ida-ne'e prezidente la ko'alia kona-ba garantia unidade nasionál. Ko'alia rekonsiliasaun, maibé prezidente labele sai hanesan estafeta ida atu garante unidade nasionál entre líderes, entre Taur Matan Ruak, Exelénsia Taur Matan Ruak, Exelénsia Mari Alkatiri, Señór Lú-Olo, no Nora Sira. Foin iha ikus, Prezidente da Repúblika halo reuniaun xefe de Estadu, foin bolu, mas auzénsia señór Mari nian. Entaun, ho mandatu ikus, ne'e diskursu ikus prezidente nian. Prezidente la konsege garantia unidade nasionál. Prezidente nia mandatu la konsege lori pás ba líderes. Edukasaun to'o ohin loron ha'u bele fó, lalika dook, UNTL. Ha'u dosente. Infraestrutura, infraestrutura, la iha mudansa ida. Tempu Indonézia to'o agora. Sala de aula kontinua. Ami profesór ida, tuir avaliasaun ona. Estudante ida, estudante, profesór ida, agora, hasoru estudante tolunulu. Mas saida mak akontese iha UNTL, dosente ka profesór ida, hasoru estudante 50 to'o 60. Sala de aula la to'o. Infraestrutura la iha. Projetór la iha. Oinsá ita bele garante kualidade edukasaun? Se ita hakarak moderniza ita-nia edukasaun. Bolsa de kandidatus ba ita-nia profesór sira. Profesór barak halai fila fali. Tanba sá? Sira bá fulan neen karik sira simu osan. Sira sete kontratu termu servu, sira bá halo depois bá fila. Aseita lai sai profesór, sira bá asina sira kontratu. Ha'u hasoru sira iha Dili no mós atu. Sira balu, sira. Sira hela iha família nia uma. Tanba sira iha kondisoens ba sira. Ko'alia kona-ba edukasaun, eskola sira iha Tutuluru iha fahe nian, ita-boot sira hatene, profesór la bá. Kadeira la iha. Tinan 2004, ita sei ko'alia nafatin infraestrutura bázika. Estudante lisensiatura, 5000. 5000 ne'e oras ne'e. Ema agora ohin loron, eskola hotu ne'e hakarak bá Austrália, bá Japaun, bá Koreia. Ema lakon tiha ona dehan sarjana la'ós atu prodús servisu ba sira-nia. Tanba sá kondisaun iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e sai problema. Ne'ebé kestaun edukasaun sei sai nafatin asuntu nasionál ida. Mezmu ke polítika nonu governu hadi'a buat balu, maibé buat balu presiza hadi'a liután. Rekrutamentu ita-nia profesór sira, infraestrutura sira, matéria didátiku, ne'e tenke prevalénsia sira, formasaun kontínua ba ita-nia joven sira, ba ita-nia estudante sira. Partisipasaun estudante sira. Ohin ha'u la haree estudante. Festa ida-ne'e, festa populár. Tanba sá povu la iha. Ne'e la'ós festa elite nian. Ne'e festa povu nian. Povu manán husi referendu ida. Entaun povu tenke partisipa. Ohin ha'u haree partisipasaun joven la iha. La hatene tanba sá. Tenke husu ba komisaun organizadora.